konverziona terapija je nešto sa čime se LGBT plus zajednica suočava širom sveta. To je jedan užasan, protivprirodan proces koji pokušava da promeni seksualnu orijentaciju ljudi, što je naravno nemoguće. Mnogi ljudi su izgubili živote zbog trauma koje su prošli kroz to. Ja znam da i dan danas na Balkanu, čak i u Beogradu, postoje ljudi koji se time navodno bave. To je jedna prevara, to je nešto što je jako, jako opasno, što narušava integritet ljudske ličnosti kao i dostojanstvo ljudi, osim toga što nema nikakvu naučnu podlogu. Čuo sam za neke slučajeve u Srbiji, imam neke prijatelje koji su roditelji primorali da idu na to. Naravno, to ne samo da ne može da uspe, to je nešto što može duboko da istraumira ljude i da im nanese ozbiljne mentalne probleme. Tako da nadam se da je to je inače praksa koja je u dobrom delu evropskih i zemalja zabranjena. Tako da se nadam da će to i kod nas zakonom biti zabranjeno, ozbiljnom, da to nije čak ni nadrilekarstvo, ovo je stvarno mnogo gore od toga. Ćao, ajde. Kako si? Evo. Si dobar? Evo, nije loše. Možemo li da popijemo kafu? Može, ajde. Reci mi negdje kako ti lično doživljavaš to što se događa u svijetu, odnosno i u Crnoj Gori, sama ta konverzijna terapija i negdje da li si možda se ti susreo s konverzijnom terapijom lično kod drugih članova zajednice, tvojih prijatelja ili ljudi koje generalno znaš? Što se konverzijne terapije u Crnoj Gori tiče i nekog mog iskustva u radu sa ljudima, vidim da je jako prisutna. Da uzima i ima različite oblike, dakle ne nužno možda oni najekstremniji primjeri koje vidimo u nekim američkim filmovima, da to ide od nekog, da kažem, čitanja molitvi u različitim vjerskim objektima, strane različitih predstavnika vjerskih zajednica, preko uticaja i djelovanja različitih psihologa i psihijatara, pa do nekih možda ekstremnijih stvari kao što su upotreba različitih metoda kojima se pokušava izvršiti ta konverzija ljudi u straight. Prije svega brojne studije koje su rađene, evo, držimo se onih u posljednjih 20 godina, zaista pokazuju da bilo koji nivo i vid takozvane konverzijne terapije ima nesagledive posljedice po mentalno zdravlje, po zdravlje generalno i po integritet ličnosti. Dakle, čak i to, ajde da kažem, bezazleno, nemam pojma, salivanje strave ili čitanje molitvi, opet jeste jedan vid, slobodno mogu reći, psihičkog nasilja. A da ne pričam o onim ekstremnim slučajevima gdje se koristi elektrošok terapija, takozvana, gdje se koristi različite fizičke metode, gdje su posljedice po psihičko i fizičko zdravlje daleko ozbiljnije. Evo, daću sebe kao primjer, mislim da mi je to najlakše i često govorim iz lične perspektive. Ja sam gej, tačka. Rođen sam sa ovom seksualnom orijentacijom, spoznao sam ovu seksualnu orijentaciju u jednom momentu, niko mi nije sugerisao, nisam to vidio na televiziji, nisam to pročitao u nekoj knjizi, niko me nije začarao, zamađio, niko nije uticao na mene na bilo koji način da ja budem gej. Prosto jesam i to je tako. I ljudi se rađaju kao gej, kao straight, kao bi, ljudi se rađaju različitih boja očiju, različitih rasa, ljudi se rađaju drugačiji. Odakle polaze ljudi koji zastupaju stanovište da konverzijna terapija djeluje, jeste da ljudi koji su queer mogu opet da se uklope u heteroseksualni normativ, odnosno da promijene svoju seksualnu orijentaciju ako budu išli na adekvatnu terapiju. Međutim, to uopšte nije u skladu sa stanovištem nauke, niti sa stanovištem struke. To više potpada pod neku fantaziju i
prije bi se možda ispravnije zvalo konverzivna patologija nego konverzivna terapija. Halo, Hej, kako si? jutro. Ej, slušaj, htio sam da te zovnem povodom ove naše kafe i ovog sastanka što smo trebali da imamo, pa sam samo htio da te obavijestim da ja sam negdje planirao ovo negdje i video da dokumentujem, odnosno da snimim negdje čitavu ovu priču koju planiram da ispričam, pa sam htio sa tobom da provjerim samo da li je okej, da li si ti okej sa tim da se snimaš ili da negdje probamo to da sakrijemo tvoj identitet. Što se tiče samog snimanja, ja se stavim, nije problem nikakav, ali pod uslovom da mi se glas izmijeni i da mi se licu ne vidi. Eto, onda smo se oko toga dogovorili, hvala ti puno i vidimo se uskoro. Ajde, čao. Kako si? Kad sam se prvi put autobom, to je bilo negdje u osnovnoj školi, 12 godina. I prva osoba koju sam rekao je bio moj drug. I na moje iznenađenje baš je pozitivno reagovao. Na sve to nije imao nikakvih, da kažemo, uvredljivih riječi za mene, znaš. Bio je jako zainteresovan, masu pitanja mi je postavljao. Poslije negdje tamo mjesec u decembru, odlučio sam i svojima da kažem. Oni su bili u apsolutno šoku, iznenađeni. Svi roditelji imaju te neke snove što se tiče svoje djece, naročito sinova. Čerke, ajde da kažemo, ali sinovi moraju da produže loz. Mora da se produži ime. I onda je to bilo. Neće to tako biti, bit će kako mi kažemo. Psiholog, s ove tačke gledišta, je neko koji ima nevjerovatan autoritet. I sa svojim znanjem, u ovom slučaju neznanjem ili neinformisanošću, uticala je jako negativno na mene. Bila je taj neki prvi kontakt, ono se očekuje da će biti osoba empatična, da će mu uspostaviti taj neki kontakt koji bi bio zasnovan na povjerenju i poštovanju. Ali toga nije bilo. Tako u četvrtom razredu srednje škole ja sam odlučio da se autujem i to nastavnici srpskog. Jer rekao sam ja vas smatram kao majku, jer ste učitelji životnim lekcijama. Imam osjećaj da mogu da vam kažem sve. I rekao sam, ja sam gej. Ona kaže, okej, kao znaš, ja bih, ne znam šta dalje da radim kao sa sobom. I ona je rekla, okej, ja ću da razgovaram sa jednom mojom prijateljicom koja je psihološka. Ta žena kad je izašla, znači da me dočeka, jednostavno mi koje da je sunce granulo i sva ta pozitiva njena otjerala se moje strahove. I onda sam ja njoj pričao, kako zapravo imam depresivne misli, čitao sam neke svoje tekstove koje sam pisao, znači baš danas kad se sjetim sa ove perspektive je jako mračno. Shvatiti da nisi voljen od svojih roditelja, to utiče jako nas. I onda kada ti moraš da ta neka sva osjećanja potiskuješ, i to traje neki duži vremenski period, a ti nemaš recimo nikoga sa kim možeš da razgovaraš, kome možeš da se povjeriš, i gdje kroz, da kažem, svoje djetinjstvo ti nailaziš na te neke predrasude, na ta vrijeđanja i onda to još više podriva tvoje zdravlje, da kažem. Svjetska psihijatrijska asocijacija smatra istopolnu privlačnost, orijentaciju i ponašanje normalnim varijantama ljudske seksualnosti. SPA prepoznaje varijetet kao faktora uzroka ljudske seksualnosti, orijentacije, ponašanja i životnih stilova. Također prepoznaje nedostatak naučne efikasnosti tretmana koji pokušaju promijeniti seksualnu orijentaciju i naglašava štetne i negativne efekte takvih terapija. Zato nam je neophodan zakonodavni okvir koji će jasno da precizira i da zabrani primjenu takozvanih terapija konverzije nad LGBTQ osobama i time bismo kao država spriječili još jedan vid nasilja nad LGBTQ zajednicom. Halo Kristina, Stevan je, kako si? Ćao,
Evo, možda ti? Evo, ništa, negdje sada čitam ovu tvoju knjigu Svoje 4 zida i negdje sam našao da si imala prilike, odnosno iskustvo prolaska kroz neki, da tako kažem, pokušaj te konverzijne terapije. Pa sam negdje htio malo da, ako imaš vremena, popričam sa tobom o tome. Imam, nije problem, može. Ne znam, znaš li da negdje kažu da svi pisci u svojim djelima unesu malo dio sebe, jeste, i malo životnih priča, tako je da i ta priča koja je opisana u romanu donekle i zaista se i desila. Ono što je interesantno jeste da sam ja u jednom teškom periodu svog života zaista potražila pomoć psihologa i to je baš bilo posle tog prvog raskida. Prve velike ljubavi za koju vjerujemo da ćemo da ostanemo do kraja života sa njom. I ono što mi se desilo jeste da ta osoba kod koje sam išla, da nikako nije mogla da ukapira da sam ja lezbejka. Sjećam se jedne scene kad sam došla u suknji nekim ženskim cipelicama, da ono potpuno nije mogla da vjeruje da ja jednostavno da me privlače žene i to je dosta čudilo i stalno imala neka pitanja, tipa pitanja kakav je to seks između dvije žene i tako tih pitanja. I ono što se desilo u jednom trenutku jeste da je rekla da ona ima uspješno izliječene homoseksualce i da baš na tretmanu ima jednog momka ili ne sjećam se. I onda sam se ja našalila i rekla joj, pa eto super, njega i mene se stavite i riješili ste 2 problema. Na što je ona potpuno realno, rekla, da, ja sam to i planirala, samo da vas dvoje se osnažite malo. To je meni u stvari pomoglo, to što sam ja posle tih tretmana išla kod moje prijateljice i razgovarala s njom o tome i onda smo se i ona i ja šalile sa svim tim zadacima koje sam ja dobijala i sa svim tim što sam ja čula kod svoje psihološkinje. Bilo je tipa zadatak da izađem u kafić sa prijateljima, u provod, da priđem nekom muškom društvu i zatražim broj tog nekog koji bi mi se dopao. I ako sam ja govorila da mene muškarci ne privlači, da nema toga koji bi mi se dopao, ja osjećam veliku ljubav prema muškarcima. Da, ali neromantičnu. Jeste, neromantičnu i ne fizičku privlačnost. Meni su muškarci interesantni na nekom intelektualnom nivou, ali to se tu završava. I džabe sam ja to njoj govorila, ona imala taj set nekih zadataka za mene, koje ja naravno nisam ispunjavala, jeste. Ja sam kasnije godinama negdje počela da eksperimentišem sama, ali to nije išlo u neke, da kažem, eksperimente koje ja ne bih mogla da kontrolišem ili koje ja nisam željela. Halo Stevanije, kako si? Evo, ništa... Ja sam razmislio o onome što si ti meni ponudio i ja te molim da razumiješ da ja ipak nisam zainteresovan da izlazim pred kafe. Kao što sam ti rekao, kad smo se vidjeli, to je vrlo traumatično iskustvo. Ja, kao i većina naših prijatelja, sam otišao na to jednostavno jer su roditelji nekako došli do svega toga. I dalje nisam spreman da prosto izađem pred kameru i pričam o sistemu, ali sam ipak nešto ti uradio, znači ja sam napravio da ti predložim, ne mogu reći kao kompenzaciju ovog mog odustajanja, ali opet molim da prosto razumiješ. Znači ovo je par koja se dešava već neko vrijeme u našoj zajednici i možda još uvijek nije trenutak da se ne priča. Znači, ono što sam htio da isprijetio su sagovorni slušaraje. Znači, nije ti to daleko, prosto te molim da uđete do tamo, njihova iskustva su već bila publikovana i prosto obezbijedio sam ti dio
koje će da pričaju sa tobom o traumatičnom iskustvu te takozvane konverzivne terapije. Jedno je muško, jedno je žensko. Institucija koja se bavila otvoreno sa tim problemima zove se Sarajevski otvoreni centar. Pohvaćati sad preko Vibera njihov kontakt, tamo imaš makar moje aktivista se koji sam dogovorio da ćeš pričati o njihovim iskustvima, a opet ponavljam upravo iz razloga ne samo što ja, već razgovarao sam sa još nekim ljudima, malo ko je spreman da priča iz Crne Gore, ali mislim da je ovo tema koju treba otvoriti i mislim da će ti ova sarajevska iskustva koja su identična našima i nije ti daleko da pođeš tamo, da će oni zapravo rasvijetliti određene motive. A motivi su vrlo jednostavni, dakle, svi mi prihvatamo to takozvano liječenje, tu takozvanu konverzionalnu terapiju, jer su naši jadni roditelji nešto čuli, neko im je nešto predložio i mi iz ljubavi prema njima odlazimo tamo. Ako bi nam ti ljudi tamo toboši nešto pomogli, dobro jeste, ali naravno da kad mogu da pomognu i da se mi poslije toga treba nekako da se liječimo od svog liječenja. Znači, u Sarajevu ćete sresti nekoliko ljudi i ako ti iz bilo koga ovoga sada snimaš ili koristiš moj glas, ja te molim jednostavno da njega montaži malo modifikujete, da ne budete prepoznati i eto, razumijete što razumiješ o čemu pričam, ali još jedna stvar, pošto definitivno u Crnoj Gori to takozvano liječenje postoji. Komunicirao sam s jednim časnim čovjekom, zove se Rade Serović, klinički psiholog i psihoterapeut. Znači, Rade je pristao da porazgovara sa tobom o tome šta konverzionalna terapija jeste, šta nije i kakav je neki pogled, hajde da kažem, onih časnih iz te struke, pa i njegovog broj telefona ti šaljem na Viberu, pa porazgovaraj sa njime jer sam siguran da će ti dati nekih zanimljivih primjera. Seksualna orijentacija je jedna varijacija koja je tipična za ljudsku vrstu. Nije samo za ljudsku vrstu, nego za stotine drugih vrsta koje mi znamo. Ali ja ovdje sad govorim o ljudima. Kao što ja nisam birao da budem visok ovoliko koliko jesam ili nizak, i vi niste birali da budete toliko visoki, tako isto nisam birao ja moju seksualnu, ni vi vašu seksualnu orijentaciju. Ona je plod niza elemenata, uključujući gene, nije samo isključivo genetska, ali uključujući gene. I kao takva, to je način kako se ljudi manifestuju. Visoki, niski, crni, svijetlog tena, plave kose, zelenih očiju, plavih očiju, uključujući i tu vrstu manifestacije. Veoma je kroz istoriju, znači bila jedna, pogotovo u zadnjih par milenijuma, od kako postoje monoteističke religije, je velika, kako da kažem, užasna sudbina bila namijenjena ljudima čija je homoseksualna orijentacija prepoznata. Pa opet, vidite, pa uprko svemu, spaljivanjima, progonima, svim mogućim formama represije, najsurovije, ostali smo tu gdje jesmo. Znači, ljudi imaju svoju biološku varijaciju. Neko je heteroseksualan, neko je homoseksualan, neko je biseksualan. Izuzetno je kompleksno i nama u ovom trenutku potpuno nepoznato, ako ćemo pravo, na kojim to neurološkim elementima se zasniva taj element. Ali znamo da ako nešto opstaje kroz vjekove, da je to karakteristika ljudske vrste. Kao što je karakteristika oblik nosa, oblik ušiju, tako je i to karakteristika, biološka karakteristika, varijacija. Rekao bih prirodna varijacija. Najvažnija stvar koja vas očekuje je da shvatite i da prihvatite da ste vi ljudsko biće koje ima pravo da bude ono što jeste u svemu što to povlači. U vašem izgledu, u vašem stavu, u vašem razmišljanju,
i u vašem seksualnom opredeljenju. Pri čemu riječ opredeljenje iz ovoga što ste shvatili i što sam rekao, bit će vam potpuno jasno, ne postoji opredeljenje. To nije izbor kao što ste birali koga ćete glasati na izborima. To je jednostavno, ne postoje ta vrata pred kojima smo jednog dana bili i rekli hoćemo li homoseksualna ili biseksualna ili heteroseksualna, ajmo ovamo. Taj izbor ne postoji i ne postoji ni za koga od nas. Ako sam vas dobro shvatio, ako je to ono što tražite od mene, ja ću vam reći to ne od mene, nego ni od koga ne treba da tražite i to ne smije niko da vam ponudi. To je nepostojeći tretman. To je nešto što je sramota da se kaže da uopšte neko nudi ako je iole profesionalac, ako je iole misli dobro. Znači, konverzione terapije su izmišljotina, pseudonaučni metod, stvari koje su, da kažem, izmišljene da bi se od očajnih ljudi, ponekad roditelja, uzimao novac. Veoma je važno da shvatimo da konverziona terapija u realnosti ne postoji. Ne postoji u nauci, ne postoji u psihoterapiji, ne postoji ni u kojoj vrsti drugih terapija, ni u medicini ne postoji. Godinama se smatralo da je moguće na neki način napraviti nekakvu hormonsku intervenciju, pa sad ja vas napunim nekim hormonom, a smanjim vam neki drugi hormon i tako dalje. Ja time mogu da vam razorim organizam, mogu da vam promijenim oblik tijela, mogu da vam izazovem, ne znam, promjene fizičke, ali znamo, i to apsolutno znamo, da niko nikome nije bio u stanju da promijeni seksualnu orijentaciju. Nemam nikakvog razumijevanja za one kolege ili nazovi kolege ili makar oni bili vračare, šta god bili, koji vam nude tu uslugu promjene vaše seksualne orijentacije. To je prevara, to je laž, to je neetički, to je manipulativno, to je kako god hoćete. Kada saznate, i ako saznate da postoji neko ko takvu uslugu nudi, ja bih molio da se obratite meni, nekome od kolega, udruženju psihologa, bilo kome, jer takva osoba mora na neki način da snosi ozbiljne posljedice koju takva vrsta inicijative sa sobom nosi. Da li ta osoba to radi iz neznanja, u tom slučaju ne zaslužuje se baviti tim poslom, ili iz jedne zle namjere da vam uzme novac, na bazi jedne vrlo, da kažem, blago rečeno neetičke intervencije, onda to je sad već pitanje koje bi mogli da ustanovimo, ali u oba slučaja zaslužuje da se o tome priča, da se za to sazna i da se sa tim u Crnoj Gori koliko sa slivanjem olova, znate ono što slivaju olov? To je u tom rangu i ja bih volio da sa tim što prije moguće završimo u Crnoj Gori, da to ne postoji. Bilo da su to vjerske institucije, bilo da su to kolege, bilo da su to nekakve vračare, kogod da je, psihijatri, ne daj Bože, kogod da nudi takvu vrstu ideje, on vas na taj način ozbiljno manipuliše. U svakom slučaju, svaka čast što otvaraš ovu temu, podrazumijem da nisam sagovornik i mislim da sam nekako dao materijala kako da ovo moje izuzeće ili predomišljanje, odustajanje od snimanja kompenziram ovim iskustvima i saradnja koja su identična kao naša, ali se njihova ponuda su se počele nekako odmotavati prije nego što se ovdje desilo, tako da oni imaju nekakav epilog kao i naši tek u začetku. Šaljem ti broj telefona i sve hvala na razvitak. Konverzivna terapija je štetna terapija. Oni u praksi je zovu još i reparacijska terapija. To je skup terapijskih intervencija. Koriste educirani i needucirani ljudi za psihoterapiju. Meni je jako žao što to i neki od naših kolega koriste. I radi se o tome da zovu je doslovno kao IPS, skup intervencija za promjenu seksualne orijentacije. 2016. godine sam se autovao mami, odnosno tačnije ona je saznala da sam gej muškarac, nije mojom voljom bilo autovanje. Nakon toga nekako sam pokušavao da
riješim situaciju sa njom, kako bi dobio ponovo to neko njeno povjerenje i hajde onda konačno da dobijem tu neku pažnju. Rekao sam hajmo, idemo tom psihoterapeutu što si ga našla. Kada sam ušao u ordinaciju, vidio sam kod njega, kako da kažem, seđdu, odnosno to je jedan predmet za klanjanje i međutim opet sam se nekako nadao da on je ipak prihvatljiv i to je baš ono ko što se kaže nada zadnja umire. Ponudio mi na kraju da postoji neki spas za mene, postoji liječenje putem Kur'ana i da istaknem, ovo se naravno desilo u sekularnoj instituciji, ovo se desilo u ordinaciji toga doktora, što zapravo ne bi trebalo da se desi. On je nakon toga meni propisao da ja bolujem od anksioznosti i depresije, što tada nije bila istina, ali eto, valjda kroz taj odnos sa mamom koji je potaknut njegovim djelovanjem, meni je 4 godine nakon toga konstatovana anksioznost i depresija. Ako im se dijete autuje ili ako saznaju za njega, kao što je kod mene bio slučaj, volio bi naravno da ga saslušaju. Da ga saslušaju i naravno da ga ne prekidaju razgovor, da ne postavljaju nikakva pitanja, da čisto saslušaju, jer ja kada sam se autovao nisam imao tu privilegiju da me neko sasluša i da i dalje shvate da to je i dalje njihov sin ili kćerka i da je i dalje to sin onaj kojeg su voljeli juče. Osim tih psihoterapijskih intervencija koristi se i takozvano reparativno silovanje, što je užasno. Raznorazne religijske institucije koriste i problem je što se ulazi u intimu. Jako često su u pitanju djeca koja imaju problem svakako problem da pronalaze svoj identitet. Djeca se pronalaze, invazivno se ulazi u njihov prostor, izoliraju se, uvjerava ih se da nešto nije u redu s njima i to jako često dovodi od samopovređivanja do suicida. U nekim zemljama je zakonom zabranjena, za sad Njemačka, Malta, Kanada, Meksiko u potpunosti, Australija, dijelovi, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija donosi zakon kojim potpuno zabranjuje konverzivnu terapiju, zakonom kažnjivo i plaćaju se ogromne kazne, gubi se licence i Evropski parlament je predložio da sve zemlje Evropske unije zabrane konverzivnu terapiju. Halo, Amina, kako si? Ja samo da se javim da sam došao u Sarajevo i da li bih možda mogao da dođem do vaših prostorija da malo porazgovaramo o procesu konverzivne terapije sa ekipom iz SOC-a. Pa super, ajde onda ja ću doći sada tamo u prostoriji Sarajevskog otvorenog centra i vidimo se onda brzo. Super, hvala ti. Ćao. Što se tiče konverzivne terapije, u Bosni i Hercegovini Sarajevski otvoreni centar u posljednje vrijeme sve više dolazi do saznanja iz same LGBTIQ zajednice o vrlo zabrinjavajućim praksama koje upravo ukazuju na konverzivne terapije. Prije svega se tu radi o psihijatrima, gdje same LGBT osobe bivaju od strane roditelja dovedene, najčešće bez njihovog pristanka. Dolazimo do nekih saznanja da neki od vjerskih službenika praktikuju te prakse, dakle izlječenja, odnosno odvraćanja ljudi od seksualne orijentacije ili rodnog identiteta kao da je to izbor. Ova publikacija Od podrške do prihvatanja jeste jedan priručnik za inkluzivnu psihološku podršku LGBT osobama koji je namijenjen kako stručnjacima u oblasti mentalnog zdravlja, tako i samoj zajednici. Sve publikacije su dostupne na našoj web stranici soc.ba, kao i naravno sve informacije o našim aktivnostima na našim društvenim mrežama i web stranici. Halo, Stevan pored telefona. Ništa, samo sam htio da vidim, ja sam sada u Sarajevu, pa sam htio da vidim sa tobom da li bismo i kada mogli da se vidimo. Ajde, vidimo se brzo. Ćao, čao.
Ja imam 24 godine, u horoskopu sam riba, u poznaku sam vaga. Ja sam poprilično svjesna svoje seksualne orijentacije. Mislim da sam odavno znala, ali jednostavno nisam imala neki termin kako da to imenujem sve ono što osjećam. I mislim da sam je zapravo spoznala u drugom srednje. Ja sam bila poprilično sigurna da nisam heteroseksualna. Ja sam se zaljubila u svoju drugaricu u četvrtom osnovne. Mislim, ja nisam shvatila da je to simpatija, više sam to gledala na način neke idealizacije. Ja želim da budem kao ona, ja želim stalno s njom da se družim. Tako da su te neke stvari koje su zapravo zbunjivale u mojem odnosu sa drugim djevojčicama, zapravo bile totalno kristalno jasne, znači sam ja osvijestila da okej, to su zapravo bile emocije koje si ti imala prema svojoj drugarici iz struke u četvrtom osnovne, a onda i prije čak i u što sam često prigavala da više dobijem kao pažnju od strane djevojčica, što sam ja opet više pripisivala u tom momentu da ja želim da od mene prihvati, da ja želim stalno s njima da se družim, da budem u nekom kontaktu, ali onda u drugom srednje, kad sam zapravo shvatila da okej, nisam heteroseksualna, to mi je bilo onda posle sve jasno. Ja sam prošla kroz konverzivnu terapiju koja je trajala 4 godine. Znači, podvrgnuta da sam konverzivnoj terapiji u dobi od 14 godina. Ja sam dakle prisilno autorovana bila svojim roditeljima. To znači da ja nisam došla i rekla svojim roditeljima hej, ja sam lezbijka, već su oni tu čuli od nekog drugog, jer u tom momentu sam ja imala kao neku djevojku. I što je čudno jer kao mama i tata su kao, odala sam u nekoj kući gdje nismo nešto religijski ili vjerski nastrojeni. I onda taj moment kad su oni saznali da sam ja lezbijka, nastavljam što tada apsolutno nisam imao povjerenja u mene, tako da moja riječ apsolutno ništa nije značila. Onda su oni mene rekli, uđete Bog. Ja sam tada dakle imao 14 godina, bila sam izvađena iz kuće, onda sam vraćena u kuću i bila sam potpuno izolovana u svojoj sobi. Znači, primjer, hvatila je doslovno 3 koraka od moje sobe. Ja moram da otvorim vrata svoje sobe, da pitam roditelje smijem li dok uhvatila. Ako oni kažu da ne smijem, ja moram da se vratim u svoju sobu i da jednostavno bez dopuštenja da izađem. I onda su oni odlučili, pošto sam ja patila i od tog vršnjačkog nasilja i došlo je do momenta samopovređivanja i mama je to vidjela na mojim rukama i odveli smo u psihijatru. I ja sam prvih 6 mjeseci bila ubijeđena da taj čovjek meni pomaže oko moje depresije koja je nastala u toj svoj zbrci. I tačno se sjećam momenta tih 6 mjeseci, ja sam došla na terapiju i on mene pita, znaš ti što si ti ovdje? Pa rekao, zbog depresije, on govori, ne, ja tebe liječim od tvoje homoseksualnosti. Ili ti ga nazvanu pederastija, koji je prije bio medicinski termin koji se koristio za opisivanje homoseksualnosti. I meni je tada kao preseklo, ne? Rekao, malim, kažem, pa tvoji roditelji želi da ja tebe liječim od tvojoj homoseksualnosti. Ja sam kao sve zbunjena i govorim, jesi ti njima rekao da se to ne može izliječiti? Ne, mi ćemo tebe izliječiti. I sad, ja sam uzmala neke lijekove za koji se ne sjećam šta su bili. Za jedan znam da je bio Zoloft, ja pa kažem, imala sam to nekih 14 godina. I više sam se u tom procesu osjećala kao eksperiment, jer on, na primjer, dođe na terapiju, kaže da ja moram otići na toliko invazivan ginekološki pregled da se ustanovi da li ja imam penis unutar svoje vagine, jer kao mora postojati neki razlog zašto mene privlače djevojke. Onda sam išla i na kontrolu štitne žijezde i kontrolu hormona, da li neki hormon povišen, da li nije. Išla sam i nalaze krvi vatila jer kao bila je neka pretpostavka da možda ako je moja glukoza pobogu malo povećana da to uzrokuje te nepoželjne oblike ponašanja. I što je meni bilo šok i kao ja sam imao 14 godina i otprilike sam znala da mislim, tad je bio internet, da li je homoseksualno to kaže ti nije. I onda zapravo te terapije izgledale na način da on meni govori da sam ja kriv za svo nasilje koje ja trpim, znači porodično i vršnjačko nasilje. Tad sam trenirala odbojku u jednom klubu i stavili su mi ultimatum ili ću se preslačiti muškoj slačionici ili ću izaći iz kluba. Nije bio nijedan moment sigurnog prostora u koji sam ja mogla da dođem, govorim, ok, sigurna sam, nisam. I jedini su gurnuli u šinku i sam ja ta bila moja soba. Ja sjećam tačno sam jednom roditeljima rekla, ja vredi u zatvor da me odvedeš. Znači, još samo mi šipke trebaju na prozorom da ja budem ko u zatvoru. Idem u kvartu kada se kaže da ide jedem, kad mi se donese da jedem. Mama je čak dala otkaz na poslu u tom periodu da me može voziti do škole, znači u srednje škole, čekat me na parkingu dok ne završim sa školom i čim završim sa školom sjedam u auto i idemo nazad kući. Tako da nije bilo baš puno prostora, a onda sad u školi imaš taj moment vršnjačkog nasilja gdje su udarali u zube,
gurali mi stepenice. Sjećam se jednom longetu sam nosila jer sam slomila desni skočni zglob i on su meni sa longetom, pošto naštakama bila, gurali stepenice, da se meni noga ponovo u longete slomila od tog bola. I sjećam se da sam pala u nesvijest i da sam se probudila na stolu učionci iz psihologije i kao bila je tu pedagogica, bila je profesorica i bila je mama i ja i nebitno očili smo onda poslije tamo. I sad taj moment kod psihijatra mama je isto jako čisto prisluškivala te razgovore i znam da je on mi rekao kao da jedan od potencijalnih načina na koji ja mogu da se izliječim je da svoje lice namažem muškom spermom. Ja opet kažem, imala sam od 14 do 18 godina. Ja sam bila potpuno zbunjena i sjećam se jedan moment kad mi je rekao da ja zapravo potajno priželjkujem da mene sve do muškaraca siluje, jer kao ja uživam u tom momentu da kao budem s nekim toplo hladna u kontekstu kao ja ću reći da neću, zapravo želim, kao što je meni bilo apsolutno apstraktno. Znači isto jedna sugestija od strane psihijatra koji je mene liječio, odnosno kod kojeg sam prolazila kroz konverzivnu terapiju, je bio moment da mora doći do penetracije penis vagina da bi se ja izdešla, jer ne mogu ja da znam da li se mene sviđaju žene ako ja nisam probala sa muškarcima. Moj opet odgovor njemu bio pa okej, sam ti probao sa muškarcima pa da mi kažeš da se to ne sviđa, on sam apsolutno tu zacrvenio i ušutio. Ono što se desilo zapravo psihološki je da ja sad imam problem sa anksioznošću, sa depresijom, sa PTSP-om, imam izražene panične napade, jer dosta stvari me triggeruje u kontekstu da sam osjećala na neki zvuk, jer me može podsjetiti na taj moment njegove kancelariju u kojoj sam bila. I na primjer ja sam završila defektologiju ovdje i mi na defektologiju smo imali predmet psihijatrija i čak smo i na toj psihijatriji, to je nešto bilo prije možda 4 godine, izučavali taj termin pederasije. Ja sam naravno ustala i pitala profesora šta je pederasija. I kao mene je to toliko triggerovalo i sad mi srce lupa, kao retraumatizacija nakon ponovo prepričavanja nekog doživljenog događaja. I onda sam i tu ušao u diskusiju i on meni došao rekao, okej, ti trebaš da čitaš više literature. Ja sam rekao, ja trebam da čitam više literature i jesam. Okej, nije problem, ja sam samo sljedećeg dana došao i dušom ovako u knjige i rekao, ti treba da čitaš više literature. I to je sad bio problem jer smo imali praksu na psihijatriji gdje sam ja susretala svog psihijatra koji me liječio. Znači, tad već nisam bila njegova klijentica u tom trenutku. Ali meni to toliki stres stvaralo, svaki odlazak na te terapije, ja njega ne želim da vidim. I kao sve me to živo triggeralo, ali samo falio mi je taj moment sigurnosti. Makar eto u toj njegovoj kancelariji, gdje ono kao, eto nisam imala nigdje, kod kuće nije bilo divno, u školi nije bilo divno, kod njega nije bilo divno, nisam imala prostora da odahnem, već sam bila u grču. Ono kao sve, hoće li to šta reći, hoće li to šta otkriti, hoće li gdje, hoće li neće. I ja sam zapravo prekinula konverzivnu terapiju kad sam skontala da ovu bitku ne mogu da pobjedim. I onda sam doslovno, kad su me puštali roditelji da idem u grad, i to kad me pustili da imam tačnu satnicu, tipa od 8 do 8:45 da se kući analizira. I to je trebalo dugo vremena da me pusti. Ja znam da sam ja 16 godina rođendan, kad sam imala 16 godina da sam ga sama proslavila, kao nisu nigdje da idem. I kao te momente sam ja iskoristila da doslovno dođem do jednog momka i kažem ja treba da ti meni glumiš momka. Kaže on, molim, rekao, samo da mi glumiš momka, ništa više. Kaže on kao, jel sve okej, mislim sreća bio je cool neki momak. Ja njemu sad objasnim, rekao, samo mi treba da te dovedem kući i da kažem, evo, moj momak, ne moramo imati nikakve obaveze, nije problem što se ne tiče, ide. I onda je rekao, može. I onda sam njega dovela i rekao, evo, izvolite, ja sam izlječena. Ja sam super, ja sam došla momka, ja nemam više te porive, ja nemam ništa, meni je to pomoglo, hvala vam puno i da se to završi. I onda kao taj moment trebao je da bude kao određeni period nadzora, nemam pojma, ali su me samo puštali da idem do tog psihijatra. I onda kaže, okej, sad možeš da odeš do njeg da malo razgovarate o tom tvom novom procesu. Ja sam rekao, okej, super, i nikad nisam došao kod njeg, samo odem kao prošetam prostor. Tu me već nisu kontrolisali do te mjere, tako da na taj način sam, kad sam skotala da nema više izlaza, ja sam pričala i sa roditeljima, trudila se da ih edukujem i sve, njega da edukujem, sebe edukujem. Nije mi uspijevalo i onda sam ja tu borbu morala završiti. Svjetska zdravstvena organizacija je rekla da je seksualnost jezgro čovjekovog identiteta. I u jezgro se ne dira.
Ni u jednom slučaju. Jezgru kao jezgru se ne može promijeniti. I ono što mene sad frustrira kad razmišljam o tome jeste da, pošto idem sad na psihoterapiju, gestalt, kod svoje terapeutke koja je fantastična, ona je meni rekla tebi niko ne smije da zadire u tu jezgru, jer ti ako bi oduzeo tu jezgru čovjeku, što je seksualnost, to ne ostaje ništa. On ostaje prazan. Jer kao samo može da replikuje šablone koji vidi iz društva, koji su i ovako i onako toksični, ili oni za heteroseksualne osobe, ili osobe, ili LGBT zajednicu. Tako da se u jezgru ne dira. Nigdje neće na papiru pisat ja više o konverzivnu terapiju, nigdje na papiru neće pisat dijagnoza pederastija, dijagnoza homoseksualnosti, već se provlači kroz dijagnozu ili depresije ili anksioznosti, a ono što se zapravo radi jeste totalno druga stvar. A ja sam se prije 7 dana ponovo autovala roditeljima, jer nisam mogla više da trpim gušove godinama, znači prošlo je već negdje 10 godina od tog njihovog početnog mučenja i dao sam savršenu reakciju. I mama i tata su preuzeli odgovornost za ono što su radili i rekli su kao, znamo da smo griješili, nismo bolje znali, ali preuzimamo odgovornost i ne bježimo od toga, ne možemo vratiti vremena nazad da to ispravimo, ali nismo bolje znali. I meni je bitno da su oni preuzeli odgovornost i da ne bježe od toga i da nisu negirali, da nisu došli, nismo nikad to radili. Već kao preuzeli, meni ništa više ne treba. Ja znam da sam sa terapeutkinjom pričala kao, da li želim s njima da idem u dubinu toga što strala, ja sam rekla da nijem potrebe, jer sam ja dobila. Ja sam dobila izvinjenje, ja sam dobila da ja nisam bila kriva, da su oni pogriješili, da preuzimaju odgovornost, da ne bježe od toga, meni ništa u životu nije trebalo sem tog momenta i sada me već bolji odnos. Ne mogu reći da je ono kao super, jer ovo je sad meni neka nova svakodnevnica na koju ja nisam navikla. Znači ja 10 godina bježim od svojih roditelja, nemam nikakav kontakt s njima, oni nemaju pojma šta ja radim, ako i nešto radim ja im slažem, gdje sam došli kao još uvijek imam te šablone. Znaš se naviknu na taj moment da su svjesni svega, da znaju i da prihvataju ono, tata, mislim, tata i prije bio okej, ali tata je, ne znam što se desilo, vjerovatno je mama malo utjecala na njegu u tom periodu 14. do 18. godine, ali on meni dao pismo gdje su on mene odličio kod čerke u tom periodu. I kao kad sam se sad ponovo autovala, on je meni došli rekao ja te se više nikad neću odreći. I meni je samo kao to bilo bitno da čujem, ono kao ne treba mi ništa više, ono kao super je, ali da je tortura bila tortura, ja bih volila da nisam prošla kroz to, ali jesam. Hej Zorane, kako si Stevan pored telefona? Stevane, znamo što radiš? Ej, evo, ništa, samo sam htio da negdje iskoristim priliku da ti se zahvalim. Upravo se vraćam iz Sarajeva i imao sam priliku da upoznam neke od ovih ljudi sa kojima si me povezao, pa sam samo htio čisto da te zovnem i da ti se zahvalim. Nekako imam osjećaj da kad sam ušao u ovu čitavu priču oko ove tematike, mislio sam da će možda i biti prilike da se ova priča i otvori i zatvori, ali imajući priliku da čujem sve ove ljude i njihova iskustva, ono što je jasno jeste da smo tek zagrebali površinu i da je ova priča tek otvorena. Nažalost, potpuno si pravo. Tebi hvala što si bio do Sarajeva. Drago mi je da su naši zajednički prijatelji pronašli malo vremena, prostora i volje da porazgovarate. Žao mi je što u Crnoj Gori nemamo priliku da razgovaramo na tu temu. Jasno je sada i tebi i svima nama zašto je to tako. I dok god na dobar način otvaramo teme, bit će i nade da ih nečim zatvorimo. Upravo tako. Stevane, tebi hvala što si mi se javio. Zaista jedno čekam da pogledam taj film. Eto, nadam se da će ti se svidjeti i nadam se da ćemo možda i nešto uspjeti da promijenimo sa njim. Hvala ti još jednom. Živio. Ćao.